Okay, game 1. Team San Fernando versus Team Cordoba. Team Cordoba, Albert Cedric Bornok versus Team San Fernando, Jancal Inting Bagyo og ni Mark. Sa Team Cordoba, servisyo Bornok para uno. Win. Ono. 0. Team Cordoba draws first blood sa atong Magic 4. Servisyo Bornok again. Ayan, may uplok ang tirang Mark. 2-0 na, 2-0. Servisyo Bornok para Tris Jancar to Cedric. Wala, nagkaputo ka na, bang! Tirang Inting, off the mark, out ball. 3-0 na, 3-0. O atong pasalamatan atong mga sponsor ha, ning ato ang bakbakan event diri sa Campao, Pintalo, San Fernando. Mao ning mosunod sila si Boss Lino Kirasta, Ma'am Juliet Sharsa, Jean Rose Kandul, Chris Malo Kanuday. Mao na atong mga sponsors ha. O atong organizer, promoter Idol Joseph Cabarsitausa. Mula sa Team San Fernando, here comes Jancar. Jancar lagi pinumpas ini. Point. Ono Tris. Ono Tris. Servisyo. Nakakusog. Napagibundakan si Bornok. Inting to the rescue. Paka na yun. Out mo lang ang spike ni Albert. 2-3 na mga birds. 2-3. Para Igualis. Servisyo, Jancar. The Pride of Mingla. Bornok. Out ball. Bornok, throw it away. Igualis Tris na. Atong linya diyang sa ilabe. Atong linya. Kanyala, time out sa Jancar. Di na tusudan kung di na i-clear out atong linya niya. Gaw si atong linya. Tris Igualis na. Okay. Back to the ball game. Here comes Jancar para Labaw. Point 4-3. Wala si Madam Jinky ha. Sayaw na ha. Servisyo Jancar. Sakitag servisyo Jancar eh. Wala, misayaw na yun si Madam Jinky mga birds. 3-5 na mga birds. Buwan na kurtekan. Para bali. Akatibuo ko. Bang! 6! 3. Change court. O ang labihan nga chicharon ha. O ang mga pasalubong mapalit na ninyo sa newly open branch sa Marisilan Tony Chicharon. Dihas Kansuhong, Talisay City. Kung gusto mong disco, pili lang mo. Active Disco Mobile o Arnoco Ono Disco Mobile. Buto-buto ang inyong dughan sa kusog kabaw. Atong gamit nga sound karon, system mao ang Active Disco Mobile. Para tinaw kay microphone mga birds. Three size ha. Inting, firing. Pantiting! Out. Ikul. Bola sa Team San Fernando. Servisyo Mark. Bornok, let it fly. Inting. Ay, short. Bola sa Team Cordoba. Three size sa servisyo Albert. Sanggang Mark. Inting nakabunal. Bornok. Away from home. Side out.
Advance happy fiesta dire sa Campao Pitalo, San Fernando in honor of Senior Santo Niño. Ang Bato Balani sa gugma. La! Pagnosting! Kana! City 3. Servisyo Inting. Mark. Patay na sad. 8-3. Last 4 na ang team San Fernando sa atong game 1. Sa atong Magic 4. Bornok, let it fly. Inting firing, bang! Sanggang Bornok. Inting again. Topod. Hala, babay. Babay sila. Noemi. 3 na, last 3 na mga birds. Combati Team Cordoba. Bornok. Inting lang, nakatungod. Nakatungod. Gikaon, gilaw. Gilaw sa tirong ting. Pilipos puro. Dua kami. Side out, bola sa Team Cordoba. 3-9 ato skor, 3-9. Ay, may gisaw na to. Napag sinahom. Servisyo Bornok. Buen. 4-9 na. 4-9. Servisyo Bornok. Agay! Short. Yawa Madam Jinky. Servisyo Jan Carl. Kuha pa Bornok na. Ay! Good item. Walang katao-tao. Side out. 4-9 ha. Bola sa Team Cordoba. Servisyo Cedric. Kuha Mark. Bornok. Bundak. Lasaw ba? Pang. Wana. Inting. Out ball. Single. Linya Gausan. Gausan na to ang linya. Gausan. Servisyo Mark. Cedric, let it fly. Inting. Heavy loaded shot. Thrown by Mark of Team San Fernando. Last to na. Jeez. 4. Parang si Cedric. Ay, nagkangana sa... Bang! Bundakan! Side out. Bola sip. Ano dia? Sige yo. Bola sa Team Cordoba. G4 ha, G4. Servisyo Albert. Ala, na-OC naman eh. May sod ang mga servisyo sa Team Cordoba. Tara. Servisyo Inting Bagyo. Nasa scanline, ipapun lang. Cedric. Mark. Bam! Grabe ya. Ay! Lipat silang tanan. Side out. Bola sa Team Cordoba. Sip. Servisyo Bornok. Mark to Bornok. Mark again. Lion! Bang! Fire in the hole! Wasak na wasak ang puso ni Nastimak. 5 G's na. 5 G's. Gokod. Kung makagokod. Pundak na sa Cedric. Out ball. Bola. G5 ha. Bola sa Team San Fernando. Servisyo Jan Carl. Cedric to Jan Carl.
Bornok. Hiting. Bunating. Whitey hiting. Na. Cedric counter. Bang! Hala! Wala ka nice. Ay! Awas yun. Side out, side out. 5 Gs. Bola sa team Cordoba, Cedric serving. Mark kuha, Cedric Alna. Hiwi ah. Service Mark. Nagilabay gawas. Out ball. Wala, grabe kaya itong korte nila sa Kampaog Pitalo. Jump pack mga birds. Service Albert. Drop shot. Nasud gitu. Wala ba dyan ka? Tawa dyan ka, no? Skor ta. Skor ta, kaya na ako pag-skor. Oo, kada. Wala pa rin. Bola sa Team San Fernando. Lasto. One way ticket. Servisyo. Nah, putukan mo ting. Yun o. Bang! Jangkar. Tumpo si Rick. Ah! Wani. Atay bola sa 5 Gs. Duha na lang unta sa Team San Fernando. Pero di yun nila mahimong bang! Igukod ang Team Cordoba. 5 Gs. Servisyo, Bornok. Mark, to Bornok. La, kuha pa. La, ibalikan, inting. Nakatungod. La, kalamay buhol. May pilit bagul. Kuha pa, suno. Lucky shot coming from Cedric. Pumasok. City, Gis. Servisyo, Bornok. Mark, let it fly. Bundak ni Cedric. Darah, bang! Cedric, tabang, mananabang. Wait. 8 Gs. 8 Gs. Duha na lang ang labaw sa Team San Fernando. Ginahinay tipak. Cedric may bundak. Duk-duk, dak-dak, dik-dik. Boom! Wala. La, kamunting! Kamang Dilpin! Bam! Baksit na sad! Noy Bigis! Nagkadool. Nagkangilo. Noy Bigis, 1 point ball game. Osa na labaw sa Team San Fernando. Servisyo Bornok. Mark. Bornok pinuknok. Ay, wanap. Kana. Gisiguro lagi na Sharon Kunita. Bola. Sa Team San Fernando. No, Bigis. Dikitan ng labanan. Grabe tao din na pitaw. Papart! Oy, Papart! Iniklas ang tinaaw na diri. O bantay mo Papart na? Nanari ka niya? Servisyo. Jankar. Inside. Gigan. Saktuharan servisyo. Walang labis, walang kulang. Tamang-tama lang talaga. Para daw sa Gimon. Jankar South. Minaw sa Gimon ang Team San Fernando. Atangin ninyo mga board sa itong ginto.